Ndikulandireni programu ya lero ya The Zoom live and direct pakatikati pa dziko la Malawi komanso dziko la Mozambique. Kumene ndikuyang'ana kutsogoloku ndi dziko la Malawi, mukang'ana kumbuyo kwangaku ndithu ndi ku Mozambique, kuima pakatikati pa mayiko awiri amenewa. Ndipo ndamwima muno ndithu ndi mjanji ngakhale sizena kuloledwa iyayi, koma chifukwa cha chikondwerero komanso kumva kukoma kuti iyayi chitukuko cha njanji ndithu chikuyenda zikutheka chitukuko cha njanji ndithu kupita patsogolo ku Malawi. Ndiye nati iyayi nanenso ndione kuti ndingamve bwanji ntayima nawo pa njanji yatsopano kujambutsa chithunzi komanso kutsekula program imeneyi ya The Zoom mtsiku la lero. Dzina langa ndi Abenachi Dzanja Nkhoma Bekete ACB. Monga mukuona ndithu kumbuyo kwangaku chikwangwani chake sichachichewa iyayi kapena chisena iyayi Vila Nova da Frontiera. Ndiye kuti iyayi tafika kale kumosho kwamene popo chitukuko cha njanji kulumikiza mayiko amenewa, kubweretsa katundu osiyanasiyana, kubweretsa mafuta, kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko komanso chitukuko cha anthu okhala mdzikonso. Ine pano ndifuna ndiyendeyende ndipondeponde ndimve kwa anthu osiyanasiyana amene ayandikira ndi chitukuko chimene cha njanji kuno kumsanje. Kuno ndi kumsanje ndithu, ndipo ndayenda midzi yosiyanasiyana kuti ndimve chomwe chawo, ndimve mawu awo kuti kodi chitukuko chimenechi njanji itakhala dzaka zochuluka over 30 years chitangoima, chitangokhala, chikutha, chikusosoka, koma pano njanji imeneyi yadzukanso ndipo yamba kale kugwira ntchito, ndipo ipitirebe kugwira ntchito zosiyanasiyana kutukula miyoyo ya Malawi komanso kutukula dziko la Malawi. Njanji ina mwa njanji zambiri zimene zikumangidwa ndi njanji imeneyi imene yalumikiza dziko la Malawi komanso dziko la Mozambique. Mundilole kuti ndiyendeyende ndicheze ndi anthu osiyanasiyana amidzi yosiyanasiyana mboma la Nsanje za chitukuko chimenechi cha njanji, komanso ndikhazindikeza ndi mafumu osiyanasiyana kumva mawu awo, chisangalalo chawo komanso ndi moyo wawo wasintha motani chambira chitukuko chimenechi komanso chiyembekezo cha chitukuko chimenechi kutsogolo kuno kuti kodi chitukuko chimenechi cha njanji chiwapindulire motani. Kumapetoko ndibwere ndi mzumuli wanga Bambo Timothy Kateta amene ndithu amachita moombera mkota pa zonse zimene ndikubweretseni program ya lero ya The Zoom pakanema wa MBC. Inu msachoke, tiyendereni. Ine dzina langa ndine Lloyd Kaliati, ndimakhala mwa fumu Ganunga, grupu Nchacha tiyendamera. Pano tikuyamikira kwambiri kubwera kwa njanje, chifukwa kubwera kwa njanje ola maganyo sangasowe. Tipeza ndalama pafupi ndiponso tikusangalala kwambiri kubwera kwa kuyamba kwa njanje. A president agwira ntchito kwambiri zimene tikufuna tizipenze kumudzi kuno. Zinthu zasintha chifukwa chani ma business yakuyenda. Fa nyamata amene amagwira ntchito mu njanjemu nafenso amatigula ma business athu china chilichonse chikuyenda bwinobwino mopanda chovuta. Achakwera gwira ntchito kwambiri kutibweresera njanje zikomo kwambiri. Ine ndine Maliko Brisimu ndichoka mwa fumu Ganunga, grupu Nchacha tiyendamera. Ine ndikusangala kwambiri kubwera kwa chitukuko chifukwa chakuti 1 ma business athu mbuyomo amayima, 2 tikuma business yanga ngati ineyo nimagula mbuzi nkugulitsa, koma pamene timaona njanje ndi chitima ikufika moyo wanga kusangala kwambiri kuti titha kutenga mbuzi kupitisa town mosavuta, komanso kutenga mbuzi kupitisa kubera mosavuta chifukwa ma transport ya galimoto ndi chitima zinthu ziwiri zosiyana kwambiri zimachipa. Ndiye panopa ndikusangala kwambiri kuti chitukuko chisaime kuchipitirire ndithu kuti mwina ma business athu aende. For waniso ndalama ipezeka kwambiri chifukwa bomba imapezeka kuti ndalama kusowa chifukwa chani ma business angoyima. Iwapo kupezeka kuti ndalama itho kupezeka kwambiri chifukwa ma business akutani kuti akuyenda. Mamidzi amene akuzungulira njanje akusangala kwambiri chifukwa 1 ndikumbukira kuti tikapita Makhanga komanso Kutete timaona azimayi oyandikirana ndi njanje amaphika ma donuts komanso kukazinga nkhuku, ma chips, mona kugulisa ndithu kugulisa pa depot cholinga kuti anthu amene akatsika aja apeze chakudya. Ndeno kungoti izi zatheka ndikuti anthu amidzi apezeka kuti akuphika nsima chani chilichonse ndithu zimakhala zikuyenda ndithu anthu mamidzi chitukuko chikuyenda chifukwa cha njanje. Zimene aganza zizo asazimise pompa zipitirire ndithu, ngakhale zina zozi kuchitika, ngakhale zina zikukamira, koma chitukuko ichicho chisaime chipite pasogolo kuti ife amene tupanga business ndithu tipite pasogolo chifukwa kuti abwana apanga zinthu zamasomphenya abwino kwambiri kuyambisa chitukuko ngati chimenechi. Dzina langa ine ndine Dolini Lloyd ndikuchokera mudzi wa Ganunga, grupu Nchacha tiyendamera.
chitukuko cha njanje fera chilandira bwino tikumva kukoma mkati mwa mtima chifukwa ninji ndikuionefe njanje pachiyambi ndikutenga tanjanje ne inatipindulira ndepatu kuona ngati njanje ili bwino ifa kubwera kwayo ndikuphikambo achina chinangwa chikhatha kuphika mbarara ija ikhatha bwino popano chovuta ndepano tikuyamika kwambiri kuti chitukuko chimene chisasilire pepatayi chipitirire kuti cholinga mwinangwe ana naberekefewa umbava zacheperepo chifukwa kuti ungakhala chitukuko mudzi muno akaphika mapika business akaenda bwino kata achita geni yanji kaenda bwino soza kuti zimathesa zambiri mudzi ndalama yezikhala zikuyenda bwino chifukwa chani china chilichonse chimene chikagwire kandi chochepa kandi chotani ndalama china akakhambwe kwene ponse napezamo ndalama pafupi mopanda chovuta chifukwa ninji kataphika chani kataphika ndiponso anene anazonambo podalirambo ndipo tikusangala kwambiri thokoza boma chikondi chimene chasisirepo mpaiyayi Mulungu ndipo apasi moyo wa thanzi apasi maso mphenya kuti cholinga chitukuko chathu ichi chikaende bwino cholinga ana tomwe tikubereka azakuleni moyo wa thanzi. Ine dzina langa ndine Bizek Rami nimakhala mudzi wanyathandu koma mudzi woyandikana limodzi ndi Ganunga mphepetere mwa njanje momo. Njanje ithandiza ku zinthu zambiri zosiyana chifukwa kuti kumudzi kapena kudera kukakhala njanje kumakhala kosangalasa chifukwa panopa tidali okhumudwa kuona kuno osafika sitima mwana kubadwa mpaka nakukula sitima osayidziwa pamene anzathu ku Mozambique ku sitima ali kuyidziwa ngakhale mwana badwe lero kapena mmawa sitima kuyidziwa koma kuno sitima sana ali kuyidziwa koma kubwera kwa njanje kutipangisa kuti china chilichonse chitseguke komanso maso athu akhale pasogolo. Monga kuno kuli anyamata ambiri amasomphenya ma business koma malingana ndi kusowekera kwa njanje business tidali kulephera kupanga kwake ma transport ndodula kubwera kwa njanje kupangisa kuti ma business ndithu tipanga ndithu mwakatiti chifukwa kuti ma transport azichepera kuchoka pano kupita town mwina transport ikhayo yochepera mwina tiona zina ndi zina zikhala zikusintha ma business akhala ali bwino useko kumanso ku Mozambique ndife ku Malawi kuno tikhala tikuyenda chifukwa cha ma business pasakhale sino chovuta ya munjanje momwe mukhalanso mwina zimagolosali zina zambiri zichitika ndithu pano tiri okondedwa palibe wina lensa lokhumudwa iyayi. Ine ndikuthokoza boma Chakwera komanso ndi nduna zonse zimene akuyang'anira mmene akugwira nazo ntchito mboma momo agwira ntchito yayikulu kwambiri kubwera kwa njanje kuno kwathu kuno kubodra kwa mfumu Ganunga komanso kubwera kwa tala china chilichonse kuno chakha chotseguka kundali anyamata ena zimbava ena osagwira ntchito bwino koma panopa zinthu zasinthika chifukwa kuti ma business tigwira ndithu mopanda mantha. Dzinanga ndine Chipiriro Jango mudzi wa Chimombo. Kubwera kwa njanjeko tikuona kuti patithandiza kwambiri ntchitonso tinali kuvutikira ntchito panopa tapeza nawo ntchito kuchokera mu njanje momwemo. Khalenso ndine mfumu Mwatani koma ndikugwira ntchito. Kubwera kwa njanjeko tasangalala kwambiri chifukwa kuti zambiri zapezekako kuti pali ena malova m'midzi ngati ife anthu amene ena ndi ena akhoza kupezerako ntchito momwemo ndiponso geni izayenda kwambiri. Chiyambireni cha ntchitoyi moyo wanga wasinthika chifukwa kuti china chilichonse ndikuchipezera pafupi kuchokera kwa ntchito yomwe. Ndikugula mbozi kuchokera ntchito yomwe tidalibe no china chilichonse ndi tasangalala kwambiri kubwera kwa njanjeku kuti tayamba nawo ntchito. Kuyamba kwa ntchitoyi tasinthika ndinali kuvutika kwambiri ndinali kupita mmapirika chita nkhuni cholinga kuti ana ndiathandize koma ndikuona kuti dayambene ntchitoyi ndikuthandizika kwambiri kuchokera kubwera kwa njanjeku. Ana ndikuapirisa ku skulu pa nyumba panga pakuchena kuchokera pa njanje yomwe. Ndikuthokoza bwana Chakwera kuti atidalise ndithu chitukukocho chipitirire ndithu cha njanje ime. Dzinanga ndine Veronica Nchenga ndikuchokera mudzi mwa Ganunga group Nchacha tiyenda Mera. Chitukuko cha njanje chabwesa zinthu zambiri komanso kupindulira anthu ambiri ma business yakuyenda ina ndi ena komanso anyamata ambiri akupeza nawo maganyu. Timapanga business kuphika mandasi kugulisa zimathansi mosavuta chifukwa cha anyamata ambiri amapezeka ali munjanje. Moyo wazimayi kutukuka kwambiri chifukwa mageni akupanga uchuluka kwambiri sakuthanso mosavuta iyayi. Malonda ina ndi ena akutha kuyenda magrosale kupindulira zinthu zambiri ena kulembedwa ntchito azibamba kugwira maganyu ina ndi ena. Tikuthokoza bwana Chakwera chifukwa choyambisa njanje. Tikuthokozanso zinthu zambiri zomwe akupanga asasire pomwe pa iyayi. Chipitirire chitukuko cha njanje zikomo. Ine ndine mfumu Ganunga ochokera mwa Senior Group Nchacha tiyenda Mera Nsanje. Ngati ineyo afumu Ganunga mo gwiza naso ndi mafumu akonkuno tilonyadira kwambiri chifukwa chitukukochi chinaso apakanthawi ndino tukula kuti panopa masomphenya boma akutiganiziraso pano kuno kusanje. Njanje ikadzatha izatithandizira zambiri ndipo uzakhala kusintha fwana kuti muone angoyamba apapa ambiri kuno ntchito inazo kuti nankangokhala koma panopa fwa kubwera kwa njanje zikutheka ndithu mtsogoleri wathu Lazarus Makafe Chakwera
tikuthokoza kusanje kose kuno tikuthokoza kuti bweresera chitukuko ngati chimenechi ndipo asasire pompa ngati kuli zinaso za chitukuko zimene zinatsekeka mbuyo kale kuchoka 1986 pabwera maboma mbirimbiri sadafune kuti tsegula zitukuko zimene zosweya koma kubwera kwa boma ya Lazarus Makafi Chakwera amene ali atsogolera athu kumayi kuno atiganizira kwambiri ndipo tikanyadira ndipo tikafunia zabwinonso kuti zitukuko ngati zimene zizikhala zikupitirirabe. Kuchokera ndithu pamalire enieni a Malawi komanso Mozambique mmenemo ndimene ndinayendera ndithu kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene akumva kukoma komanso akukondwera nasangalala ndi chitukuko chimenechi cha njanji ya makono yooneka bwino imene ndithu nanena kale kuti zaka za mbuyomu over 30 years ago chakhala changoyima zaka zonse zikumangokhala kumangoonongeka kumangomera dzimbiri kuonongedwa koma pano ndithu anthu akupindula ayamba kupindula ena apeza zintchito ena mabizinesi yawo akutakata chitsogolo muno iya insanje sidzakhala chimodzimodzi koposaposaso maboma onse amene akuyandikira ndi njanji zimene zikumangidwa Malawi muno miyoyo yawo sikhala chimodzimodzi. Phindu lake lakuti dzikonso silikhala chimodzimodzi. Ndakeza ndi abambo ndakeza ndi amayi ndi achinyamata mafumu kumva mawu awo kuti kodi ndi wotani ndi osangalala motani. Iyayi tikamayenda ndithu kumangova chimwemwe chokha nsanje uno kuti ayi koma bale izi zidali kuti mzumuli wanga bambo Timothy Kateta akhala akudza posekedwa apa kuti tizumule limodzi nawonso apondeko Mozambique mbali inayi kuna akuso Malawi kuti kodi tizumule motani kodi tili kunja khanga tili kunja tizumula motani tili kunja. Program ya lero ya The Zoom tibweranso kuti nditatha kucheza ndi anthu amene azungulira chitukuko cha njanji kuno kunsanje ndi mzumuli wanga Timothy Kateta kuti ticheze iwo ndithu amakhala akuona nkhani mozama iwo ifakali mzumuli amazitenga patali nkhani zija kuzizumulira pafupi kuti kodi tikungoti njanji ibwetsa mafuta itukula dziko njanji yambanso iyayi maboma amene njanji zimene zikudutsa iyayi akutukuka kodi njanji imeneyi ikutanthauza kuti chani ku dziko la Malawi ku chitukuko cha Malawi komanso kwa anthu okhala ku Malawi komanso anthu amene ayandikana ndi njanji zimenezi kuzizamitsa nkhanizo kuzisukuta kuzisumula kuti kodi nkhanizo zikutanthauza kuti chani. Ndikulandireni bambo Kateta. Zomo kwambiri. Mwakhala kunjatu fori mukaponda kumbuyo mwalo wa Mozambique ka passport mwatenga kaya kwina ku Mozambique kwina Malawi ayi kumazosangalatsa amene unafotokozera kuti tafikadi kuno kunsanje komanso nafike kuno posaledwa apa ndithu pamene panapa 23 July tinaona ndithu kulilongwe kuli chisangalalo chachikulu kwambiri. Train yoyamba patapita zaka almost 21 ikufika ndithu itabwetsa mafuta. Train ukafika ndithu Lilongwe itabwetsa mafuta amene ku kampani cha Nokma kumene kuti kuna chisangalalo chachikulu kwambiri moti mwina mongokumbutsana anayankhulaponso da amene ali a SPC amene ndi Michael Linzamba anayankhula kuti chifukwa waja ndendo wa pampando wa bungwe la Nokma anafotokozanso kuti izizi ndizomwe timazifuna kuno ku Malawi izizi after 21 years takhala tikuzisowa ndipo iwo anayankhula motere. For some of us who read the Bible, but not everybody does, so I need to qualify. But for some of us, and ndiena mwina mndavako nkhani za m'Bible kuli buku la John Yohane chapter 11. In that book they are talking about Lazarus. Lazarus died anamwalira and anakhala manda masiku angapo. But when Yesu came, who is the maker, but in the anali creator, amene anamulenga, he now said awa gonatulo and went and rose him up. Kumandako kumene adafako ndeine mati. For some of us also nthawi imeneyo tili ang'ono kondithu. My father obaba nthawi imeneyo amalima foja nthawi zonse foja okwera chani aukapezeka ku stima uchoka kwakhombedza amakweza ku stima umene pobwera kuno udzalandira foja upita ku auction zomwe solo apungwa kwa wananena apa. Ndeti kamanena kuti zaka 21 chifukwa mwina pakamwapa poti podya za mchere pamazowerula nkhula zinthu ngati zophweka. Pamazolowera sulo za umalo za ndege nchala.
kuti tidziwe kuyamika kuti tili ndina malenga amene akutisunga ndi moyo, nkumatipatsa zinthu zimene zili nazo, nkutipatsa atsogoleri amene amakhala oganiza, nkumakhala ndi masomphenya, nkumafunira anthuwo mdziko mwabwino zinthu zabwino. Idafa Njanji momwe odafero Lazaro idafa Njanji, ndekudabwera Lazarus Chakwera amene ali manufacturer, chifukwa mbuyomo kunali anthu amene anayika zimezi ndi anthu amene abweranso after zaka 20 zo nkumadzabwezeretsa kuti ziuke. So chinthu ichi ananena kuti ayi bwana ali kumangochi, zoona ali kumangochi, koma ndava asiwo aonera kuti mwina sabata amawa kubwera ina ya mamiliyoni liters ash, koma bwana wodzabwere ndithu. Ngakhale itankhala 10 minutes chifukwa uona nkwina ndithu kuti bwana taonani masomphenya anu aja. Ena mukhozi kuti kumbukirako nthawi ina ndakaomba mpaka nakomwe kumalaka kuja kunsanje kukaonanso Njanje imene adayambitsa Chakwerayo kumeneko. Izamanena uyu wamweneje kuti atsopano panopa kumeneko tizipezeka so kuti katundu chokobaira wabwera udzera uchoka kunsanje kufikira kunsanje pa Njanje ndi imeneyo tadayambitsa Chakwerayo kuti kumeneko. Ndi I think cheni nani kuti neneko kuti zaka 21 zinthu zitafa mwana ukulu umaliza university asanaonepo Njanje kuti mafuta amatubwera pa Njanje. Moti ena pano auziona uyamba anu mu office teso luvetsaso kuti chuchitika nchani. Ndiye tikuyamika masomphenya continues chifukwa choti she would like to have the Njanje all the way to the north. Kumene kuja tilumikizane ku Tanzania, tilumikizane ku DRC, and pano tamvaso kuti within next 3 months ndi kuti tikhati talumikizana ubwezeretsa kuti ku Zambia. Chifukwa ina feso tili anako nthawi imene timakumbukira mba 1983 kuli Malawi Canada. Imene adati thandizo koza Njanje. Nubwere uphwanya please Malawi tatiyeni tisamale dziko lathu, tilibe dziko lina kumene tidzapite nkukakhala. So tisamale dziko koma tichiyang'anireso chuma cha dziko lathu. So amphungu ako wana achindime kuti nyumba todaka manga mu Njanje na valu teno mamanga pa Njanje ndeti mutulu yenda. Ndi tiyeniso koma so ifeso tikamaonetsana tikaona kuti uyu mutu suyenda tiyeni timukoke kuti mwina abapita ko kumento. Kumento kujoma kasunga koma uyalu kwanguledzero machita zake mwina polisi baka sunga koso kuti ife amene tufuna chitukuko tamaona ko chitukuko chiyenda. Chifukwa these are things zimene zimathandiza dziko kuti tina tonse tutukuke. Koma honorable ministers, thank you for giving this opportunity as a chair of Nokima. We are very, very excited in Nokima board and management to have this inaugural block train which is testing, which has come all the way from Nakala to here, bringing 16 wagons at once. Tikati tibweretse million jende uri bwezi dziko muno mu ajulolo wa matraku 200 misewu ikhala moyo vi matraku for save. So when you have train, you are also preserving, it's reducing the cost. In many ways, we may not understand, but the transformation agenda of Dr. Chakwera, this is the main one, that now it has started. So we thank you. This is the delivery of the government under his leadership, and we are grateful for all this. Thank you, honorable ministers and everybody for your attention. Ndokhoza kuona kuna kuti Njanje imangokambidwa pano pando you can imagine sopato afika kuti kuno kusanje tinamva amene anayankhulira amayi kulini zamba komanso amene kunayankhulidwa so ma speech osiyana nduna amene wa Ibrahim Atola nawonso anayankhula komano kumene tafika kunoko paja timamva kuti ayi dziko la Malawi ndi Mozambique afuna ndithu
posera paso kuzokumbukira kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali ku Mozambique. Yes. Kukakambirana nkhani skulu zoti mgwirizano wa Malawi ndi Mozambique ukhale mgwirizano okhazikika kwambiri. Mgwirizano na kuti maiko awiri wa anthu apindule anthu okhala ku Mozambique, anthu okhala ku Malawi akhale opindula, ngakhale kunonso ku Nsanje anthu akhala kuti akupindula. Wafotokoza kale mena mafotokozera anthu aja amene alili kusangalala. Chisangalalo chawo ndi chachikulu kwambiri. Ena akuti ayi ndimangokhalatu. Ndinali munthu mmodzi amene wonjezera kudula mitengo kuononga chilengedwe. Chifukwa ndimangokhala. Kwa panopa ntchito imene yandipatsa ntchito yomanga njanji imene yandithandiza kuti ndipeze ntchito. Ndikhoza kuona even anthu amudzi muja akunati ifetu imene zililimu mabizinesi atani kodi akula. Mene zimu tipeza zochita kusonyeza kuti economic wise njanji imene iyi apa tikonza kuti it's almost done. Olomene mabwera muja taona ndi ma bridge ambiri atha kutani kumangidwa. Now izi tanthauza kuti boma la Chakwera sili kuyang'ana za lero ya ikuyang'ana za Malawi 2063. Kodi mabridge tikuwaona mbali aja akudzaifa chituko chimenechi. Chituko chimene chichi andi uone kuti apart from kumangidwa kwa njanji imeneyi company yomwe kumangayo takamba kale nkhani yachani nkhani ya ntchito. Komanso infrastructure uone njanji imene kumangidwira. Akumatha pena pakulitenga doti ndikukalika amaloti mwina panali potsika kumachita kutenga doti ndikumali kuonjezera ndikamakamba za infrastructure development ndi zimene zonso. Tsopano apapa zingutanthauza chinthu chimodzi kuti Malawi yatenga direction ina pankhani ya chitukuko. Yatenga direction yomwe anthu adandala kale kuti kwapita maboma osiyanasiyana mbuyo monsemo mwina njanji samayipasa attention. Koma boma la Chakwera lapereka kwambiri attention ku nkhani imene ya njanji. Takambapo zakuti njanje ijanu tsopano afuna katulusenso mpakana ku Zambia. You can imagine kuti tsopano Malawi akhala kuti ali connected ndi maneighbors ake ka mlengalenga anthu azibwera kuno Malawi kudusa ndege. Koma kagwe ambiri kapena katundu ambiri azidusa chani azidusa through njanje. Izi tanthauza kuti chuma cha dziko lino chikwera kwambiri. Tumakamba mabwereza kuti katundu ambiri akamabwera through pa njanje metaoneramo katundu ayamba kutsika. Ndumakamba mabwereza ngati ndumakhala ngati prophet kapena kuna kuti posayedwa apa ndithu timva kuti mafuta asamba kuti amba kutsika ifa chani. Cost yomwe boma lakhala makampani amene amayitanisa mafuta akhala mapanga spend ndalama zambiri poyitanisa mafuta through mwina magalimoto matanka. Komano pano pafoti mafuta ambiri azibwera through njanje zitanthauza kuti ndithu automatically mafuta awa atsika. Izi nzombo zitanthauza kuti Amalawi moyo wawo ukhaso sinthika chifukwa katundu ambiri akali akutsika. Ndi kuti ngati anthu akwanisa kumagula katundu otsika mtengo. Ndi kuti even the buying power, demand buying power, anthu azikhala ndi kuthekera kugula katundu ambiri chifukwa chani katundu uja ndi otsika kuno anthu ali ndi zintchito ayamba ma business osiyanasiyana. Ndi buying power ija ichuluka pakati pa anthu ngakhale akuno kumudzi tangoganiza omwe tili kunoko mbali naye Mozambique mbali naye ku Nsanje kwa Senior Chief Ndamera. Izizi ndi zomwe Amalawi timazisowa kwa zaka zonsezi. Izizi zomwe timasowekera pa nkhani ya chitukuko chenicheni. Tisanafike ku chitukuko cha dziko lonse as a whole kuti dziko lonse lipindula bwanji njanje zimene zizi timacheza ndi azimayi ena amene amati ife timagulitsa mandasi timagulitsa zibwente pano ndithu ukapita pa msika paja moyo yandika ndi njanje 2 minutes athapo. Anthu zimene akamagwira ntchito amafunaje. Anthu akamagwira ntchito imene nawonso akakhati ali ndi ndalama zija. They are spending ndalama akuzipanga spend pomapanga spend kwa anthu amene awoyandikana ndi onse amene akhala phepete mwa njanje imeneyi. Ngakhalenso ndithu MP modzi mwa aphungu akuno ku Nsanje amandevara oyemekezeka amene nawonso akukambanso zoyamikira chitukuko chimenechi. Ife tinene kuti tinachilandira bwino kwambiri ndipo tinachinyadiranso kwambiri. Ndipo ndikutsimikizireni panopa kunena kuti chinthu ichi maka boma lilipoli boma lotsogozedwa ndi president Chakwera potiganizira njanje ayi ndithu aganizira miyoyo ya anthu aife kuno ku Nsanje. Moti apa tikungoonanso kuchedwa. Padakali panopa tinene kuti katundu wina wayamba kale kubwera. Maka iwo amene akukonza njanjiyo katundu wawo akubwera akufika ku site kumene akukonza njanje kudzera manjanje yomweyi imene yakonzedwayi. So tili nacho chikhulupiriro kunena kuti mwaposachedwa pompa tikhala kuti tikunyamula ndithu katundu wathu amene timalima kuno. Fa kunoko timalima. Ngakhale timanena kuti zimativuta koma kuyesera timayesera kulima. Maungu timalima, mpunga timalima, chimanga timalima. Zonse ndithu timalima. Poyambapo njanji ikuyenda bwinobwino timakwanitsa kunyamula zinthu zimenezi kumakagulitsa ku Blantyre, kumakagulitsa ku Limbi, pena kumapitirira nkulilongwe komwe. Chifukwa chonena zoti ulendo wapanjanji ndi ochipa kwambiri poyerekeza ndi ulendo wapansewu. Komanso njanji umanyamula katundu wambiri chimene chimalimbikisanso mwina alimi kulima mochuluka kwambiri ndi cholinga choti azikagulitsa mbewu zawo pa mitengo yabwino ku matauniko.
ndithu ndiye mukandifunsa unena zoti njanji ayi ndithu panopa ifeyo kunoko tilonyadira koposa, ndipo tikungoonanso kuchedwa kuti kodi kapena ni mawa lomweli njanji tiyamba kugwiritsa ntchito. Njanji inalipo kwambiri ndipo imayenda kuchokera komwe ku Beira ilowa pa boda pa Malaka kupita mpaka na kufika ku Bangula mpaka na kuluchenza ku Blantyre kulimbi inalipo ndithu. Ndipo alimi athu kuno ankanyamula zinthu zawo mosavuta, amatha kukaoda zinthu ngakhale ku Mozambique ku Beira kunyamula mosavuta. Koma pakatipa itaonongeka njanji ija kwadusa ndithu kwabwera maboma ambiri, palibe boma imene linaganizira kuti ikonzenso njanji imeneyi. Ndipo apapa ifeyo tili othokoza kwambiri boma ililo lotsogozedwa ndi Achakwera, chifukwa apapa nde atiganizira kuti muone apapa a business athu oloshuga amene amachoka m'Malawi muno kumatulutsidwa kupita ku Mozambique kudzera pa njanji. Penanso zinthu zina zimachoka ku Mozambique kubwera ku Malawi kuno mosavuta, chifukwa ulendo odusa kunsewu kupita ku Beira kuzungulira kwinako ndogwiritsa ntchito njanji pafupi kwambiri pa njanji. Ndithu ndiye kubwera kwa njanji ayi ndithu chinthu chopambana kwambiri kuno kunsanje, ndipo anthu amene alembedwa ntchito ndochuluka kwambiri. Ndipo tinene kuti madalitso ndiposepose, chifukwa kulembedwa kwa anthu kokha ntchito mukudziwa inuyo kunoko tilibe ma estate, tilibe makampani. So kubwera kwa construction company imene iyo kulemba anthu ntchito kunoko chinthu choti chatithandiza, chifukwa anthu akupeza kokanga chepe akalandira mothandizira mabanja awo mmakomomo. Ife monga adindo ndi ntchito yathu tikuyenera tilumikizane ndi mafumu, tilumikizane ndi atsogoleri a mipingo, atsogoleri onse akudera, tonse tizagwirane manja kuti tisamale njanji imene, ndipo sitizalola, ndipo sitizasekerera, ndipo sitikufunanso kudzamva kuti wina wake akuononga kapena akuseweretsa njanji kapena akupanga china chake chosakhala bwino pa njanji imene, chifukwa njanji imene ili ngati kuti ayi ndithu ifeyo chinthu chathu chodalira kuti mwina ikonomi yathu yakunsanje kuno ibwererenso mwachikale. So sitingalole aliyense kuononga njanji imeneyi. Ndi utatione dziko la Malawi panopa wani tingana kuti likupha mbalame apapa ndikhuza mwina mbalame 4 osati ziwiri osikisi chifukwa zoti tingana kuti mbalame ziwiri ndi malo amodzi yayi. Wani apapa dziko la Malawi likupeza phindu kapena Malawi ambiri okhala kumudzi akupeza phindu through ntchito. Komanso dziko as a country tikupeza phindu ali kuifana kuti even forex maida ndalo ijayo utatione kuti apapa katundu ambiri akamadusa through njanje ndikuti uona ma importers ambiri kapena ma exporters ambiri sazipangaso spend ndalama zambiri mwina kugwiritsa ntchito njira zina. Ngakhalenso chinthu china chomwenso tena kuchiyamikira kwambiri ndi boma ili likukonza tu misewu yochuluka mdziko muno. Malawi yonse ino kuli misewu yambiri kwa basi, misewu yochuluka kwambiri ikukonzedwa kokoti misewu ijaso kuti ilimbe, ndipo funa kuti katundu ambiri azidusa pachani kuti panjanje. Ndiye uona kuti katundu woyina amene amakhala kudusa misewu yathu amakhala katundu osena kudusa misewu ijayo. Mapelake mapeza kuti misewu ija ikutha nsanga kapena misewu kuti ikuonongeka pamakhala kuti matraki ena amene anyamula katundu amene atazitani kuti azikhala azidusa panjanje. Koma takatuka kamizika kuti katundu ambiri azidusa misewu chifukwa chanati njanje simagwira ntchito. Koma umboni ndomwe tazapeza kuno lero kuna kuti njanji mwina anthu amangoti iyayi mwina angokamba angosinjirira komatu njanji ndi imeneyi. Yachoka ku Mozambique ikulowa Malawi kuno kunsanje. Maonekedwe aluso maonekedwe ake kuti ndiponso amene akumanga ntchito imeneyi ndi anthu ona kuti akatswiri pa ntchito imeneyi. Ntchito yopasa chidwi. Komanso tatione chinthu china chomwe chipanga notice kuno kuchena kuti njanji ayimanga mokwera. Okay. Kunoko kumakhala vuto jala kusefukira kwa madzi. Utatione madena amene madutsa oloma bridge amene akwamanga kuna akwamanga mokwera kwambiri. Komanso chifukwa akuchosa nthaka ya umatenga dothi lija ndi umapanga ngati akukweza yonchija. Ndero kunoko iviniso mbali ina iso anthu azikhaotetezeka nkhani ja kusefukira kwa madzija koma zikhati zikutchinga kutolo kunoko nkhani ya kusefukira kwa madzija anthu akuno sizakhuza ifa njanji imeneyi akuyimanga mokwera. Ndiyo kuti kukwera kumene kukuso zikutipatsa chitsimizo yona kuti njanji iyi sutizamva kuti akokoloka ayi chifukwa akatswiri amene akumangawa akuyimanga kuti ndiyokwera kwambiri kuti madzi aja kamabwera suti angadzasunde. Komanso tatione mbuyo mwathumu katundu amene amuyala pamene pambo alitu zimiyala pamene pali zima concrete blocks skulu siza kuti kamangidwe kakenso ndikamangidwe kona kuti sikakabwere mawa yayi kuti aya mbwereso mawa mudzakonze iya akumanga zona kuti kayamwina 50 or 100 years chizakhale chili intact. Siza kuti boma likufunanso lizikhala ndi katundu okhalitsa chifukwa takhatu makhudzidwanso kawiri kuti mwina kubwera mwina ngozi
madzi osefukira kwambiri chimachitika ndi chani katundu ngati amene amapezera kuti akokoloka chifukwa chani mamangidwe mwina nthawi imeneyo komanso ifati zinatayiriridwa pakatipa inu kulitu zithunzi timaona zithunzi kuti anthu ndithu umanga nyumba munjanji ndithu nyumba bafa ndithu kuyika munjanji bafa kuimanga munjanji kuona kuti munjanjimu kusandusana kuti malo okhalapo kwatu panopa zonsezi zatha chifukwa chani boma lachakwera noti atiye tiyambireso ntchito zimene tiye ndidzutse chifukwa izizi ndi phindu lalikulu kwambiri kuno ku dziko la Malawi komanso nakamba zona kuti kupha mbalame 7 ndi mwala umodzi izinso kuti zitheke nafotokoza kale pambira paja ndifa chana kuti mgwirizano ndi wabwino President Chakwera ndi ma neighboring countries kapena atsogoleri oyandikana nawo amaiko ena yes mgwirizano ndi wabwino kwambiri a Mozambique tikanakhala sitimacheza nawo bwino sitimamwera madzi sakanalola atu akanati zimenezo ndi zanu koma yudu si kuti ngakhale malota ponda anowa a president anabwerako so kuzapangaso inspectors ona kuti zikuyenda bwanji ndiye yudu si kuti mgwirizano wa Malawi ndi Mozambique wakhazikika kotero kuti tsogolo la dziko lino amati akaona Mozambique angoona ngati kwawo ngakhalenso mtsogolo wa Mozambique akaona Malawi angoona ngati kwawo chifukwa chani mgwirizano ndi wokhazika kwambiri omwe watibweretsa zipatso ngati zimenezi mgwirizano uzikhala waphindu kumatira kuti kodi zimenezi zidali kuti nthawi yonseyi zoona njanji ngati ine pena pakinoona ngati kulota kuti inu tiona ndi njanji ole kutsogoloko anthu aona kale ndithu zimabogi za stima kuyima ndithu za kuti ntchito ija ikutha tsopano kupita chitsogolo Malawi tsogolo ndilowala kwambiri Malawi tsogolo lake ndi labwino kwambiri Malawi anthu akunoko kuno ku Malawi tsogolo lawo lidzakhala lonyezimira chifukwa chani zitukuko ngati zimenezi ndi zitukuko zabwino kukamba za maubale abwino amene tsogolo la dziko lionetsetsa kuti dziko la Malawi lisamakhale ndi mipokopoko ndi mayiko amazungulira nafe ubale wa dziko la Mozambique ndi Malawi ubale amenewa akupindula bwanji iwe sizochita sokufunsa posayedwa apatu mtsogolo la dziko litakamba kale anali kuti anali ku Mozambique kumeneko apart from kapanga migwirizano ina ndi ina kuti mgwirizano kuti Malawi ndi Mozambique pakhale direct flight inu mukafuna kupita ku Mozambique muzingokwera ndege pachileka kapena ku Lilongwe kupita ku Maputo zimene zitanthauza kuti dziko la Malawi ndi Mozambique ubalewo ndi wafika level ina tukamba pano paso ndi wafika level ina tukamba pano paso ndina kuti kuchoka pa chibwezo kufika pa ukwati apa ndona kuti posayedwa apa Malawi tikhaso tolanda magetsi kuchokera ku Mozambique 50 megawatts nthawi ina ndimafunsa ena nkumati magetsi tiafunanjiso poti panopa magetsi sakutima iyayi pachatu pali nkhani ya ATM agriculture tourism and mining mining imafuna magetsi ochuluka kwambiri ndipo mining sikuti magetsi akamakhala magetsi achibwana ndiye udusi kuti Mozambique zilipasa magetsi inde kuno anakhazika tingofuna titsindike za ubale ndipo posayedwa patu tikucheza even ndi nduna yona za ubale wa maiko madziko la Malawi ndi maiko ako anafotokoza kuti sizikudabwitsa alendo angoti abweranso kuno komanso Dr. Chakwera anapanga focus kwambiri kuti dziko kuti zinthu zitiyendere tikhale ndi maubale abwino ndipo tinacheza nawo motere iwowa ubale wathu pakati pa Malawi ndi maiko a dziko lapansi uli bwino kwambiri ubale athu ndi anthu maiko amene tayandikana nawo uli bwino kwambiri timakambirana nthawi zonse andi monga tikakhala monga kunoko ku Malawi tindi akazembe ambirimbiri amene tili nawo pa ubale wabwino ko basi timakhala tukambirana nawo pakakhala pena pake potsamwitsa timakhala tukambirana nawo kuti amvetse zinthu zikuyenda bwanji kunja akatifunsa zinthu sitichedwetsanso timakambirana komanso tili ndi mtsogoleri President Lazarus Makathi Chakwera amene ali mtsogoleri wanu wokonda dziko lake 2 wodzikepetsa paja ananena kale kuti akuchita practice amati servant leadership akayenda president amakhalako amati kulawira mapo akagona madzulo muna akumana ndi awo nakumana chifukwa ubale sumangoti lero mwangangoti takumana ndezathira pompo mmafuna kuupanga ndithu kuuchengetera ubale uja kuti ubale zipatso zina tukhala tikuziona panopa taona dzanala pa president ubale umene anakhazikitsa 2 years ago adapita ku Brussels taona kunali this mechanization program so pali ma program ambirimbiri amene akumabwera kumakhala kuti a president akhala anthu acha akuyankhula nawo kenako kumadzakhala kuti nthawi akubwera aku Icelandiwa akhala kumacheza nawo kuyankhula nawo kenako anangoti bwanji mutabwera kwathu kuno mudzakuona chifukwa a Iceland kumalawi kuno ndi dziko loyamba limene anakhazikitsa nalo ubale ali ndi maiko awiri kumene ali ndi ma missions okhazikika konko ku Malawi ndi ku Uganda koma loyamba linali Malawi
lero abwera aja anthu aja akumvetsa tsopano kuti mu dziko la Malawi ndi lotani, anthu ake ndi otani, kodi tingathandize bwanji. So ukakaponda pakumunda ndipo makaona kuti mavuto apano ndi aje, ndiye waje anabwera apita. Nkhani yayikulu ndifuna nene ichi, funa nthawi zina president athu akapita kunja anthu amati a president kuyenda president a president atani nkhani tho a president sikuti amayifuna kupita kunja. A president ndi munthu woti olasana khale president anakhala kuyenda over 100 countries kumene anapita president athu, sikuti amapita kuti kukonda kuyenda koma kupita kuti akasokole. Maiko amene amapita ndi amene amakapeza kukakhala conference kumene kuja kuti kuli ndalama amene ndeti akati ulendo usindipita apite nduna zimene timakasokola kumeneko nduna ndi zimene amakasokola president nzosiyana. Kumaiko akapita ku conference kwina kwake zochitika, priority imapita kwa maiko amene anatumiza president wawo. So nkuona nthawi zambiri a president amapita kuti priority ibwere ku Malawi kuno. Tinamva anangopita pa Nairobi pompa kupita kukaitana attend conferences already kumene kuchita vandrama zimene maiko amene anachita attend zimene akuti atapeze nawo chifukwa cha conference imeneyi. So you have to be at the table. Amatuka khale pa table pamene anthu akukambirana. Foka tubiza mwana uja mango akamuyika kuma mwana meaning nduna amakakhala ali kumbuyo, koma kukapita president amakakhala pa table. Kuli misonkhano ina imene amanena kuti nchipinda icho mulowa ma president okhaokha, simulowa nduna ndekuti okakambirana mmenemo ndi ma president okhaokha. Ndi akakhala kuti kunoko atipanga delegate nduna kuti kandiyimirire timakapezeka kuti Malawi mkarumu umenemo mulibe chifukwa kuti mulowe ma president okhaokha. So mukandifunsa zakuti kodi maubale athu ali bwanji, maubale athu ali bwino kwambiri chifukwa president athu ndi munthu woyesetsa kuti azikhale ndi maubale in his personal capacity, amayesetsa kuti akhale ndi maubale abwino ndi azinzawo. Munaona atangokhala president anapitatu anayesetsa kukamuyendera president aliyense, former president, ma former presidents onse anayesetsa kuti ine ndifuna ndikhale nanu ubale wabwino. Apita Mutharika anapita kayendera, inetu ndifuna ine tizikhalirana tikhozosiyana zipani koma tikhalirane bwino. Anapita kwa Joyce Banda, anapita kwa Bakiri Muluzi, anapita koma nanga si munthu mmene akulandirira ndime ndiye mmaziona inuyo ndina Malawi maona mene zikuyende. Nde mene afotokozera muja akuti a president ivina kamayenda kumaito khala gulu la anthu utafuna kumani nawo chifukwa chani amva mbiri zabwino chifukwa tafotokoza ndipo sada pa president apasidwaso degree ya ulemu akuti yu degree mene yolimbikisa maubala akuti international cooperation and development, kuti akulimbikisa kwambiri maubale ndi maiko akunja komanso mabungwe akunja komanso chitukuko. Ndi utatione pa aspect ya chitukuko Joachim International University kapena University ya Joachim Sanoija sidalakwitsa chifukwa chani aona zitukuko ngati zimene zizi kuti tsogolo ku Malawi 10% kumpanga konfa doctorate degree yoza kuti akuti nkhani kulimbikisa ubale komanso zitukuko ngati zimene zizi. Ndio ukhoza kuona kuti Mozambique kuzindika kuti koma ku Malawi kuli mtsogoleri olimbikisa ubale wabwino komanso amene masomphenya yake akuyangana ku Malawi kuli kanthu okanthula nsizasi akuona kuti ubale wabwino osati ukakhala kolo even pakhomo aneba akosamankhula nawo kumangodusa na vuvu mchere ukuthera uswakopita now you would see kuti ubale uwu zipatso zake ndafotokoza kale ndi zochuluka kwambiri. Njanje ndi imeneyi posada apa ndafotokoza kale kuti inu muzingopita ku Maputo pa ndege magetsi ndi amene wawo zonse chifukwa cha utsogoleri. Ndiye tikazumula nkhani yonseyi ikungotipatsa ansala imodzi. Dziko la Malawi lili ndi tsogolo lowala. Dziko la Malawi atenga direction yabwino ena kuti anthu ndithu akhala kumva kukoma, anthu ndithu akhala kuona kuwala, akhala ndithu moyo wosangala chifukwa chani zambiri zikuchitika bwino zambiri. Ndipo ena amanena kuti okay kuti njanji kuti izatha mpaka liti kuti izathandiza bwanji koma mene yatha chonchimu nakamba nkhani ya mafuta yatha chonchimu makamba nkhani za chani nkhani za anthu kugwira ntchito. Ndipo ineyo anandipasa chidwi kwambiri, anandipasa chidwi ndi mkulu wina amene kuti inetu nali modzi amaloza kuphiri chifukwa kuno kusanja kuli mapiri ati ineyo nali kabwerebwere opita kuphiri kwagwesa mitengo. Ndiyo you can see so kuti
masowa zochita kapano pa zonsezo ndazisiya ifa chani ndapezatu ntchito mwayi wa ntchito kuno andi sikuti njanjimeye kathachonje ndikuti basa anthu aja ifata apeza ntchito kuti amamanga ndeza trapompa ayi training kamba khadi kuyenda anthu ogwira ntchito kumene afunikanso ndithu mu training muchasuli chimangoyenda chokha pamafunika anthu komanso training jakamabwesa katundu pazafunika penso anthu ndithu adzitsitsa katundu amene uja ndiyo kuzukuona kuti amati multiplier effects ake idzakhala yochuluka kwambiri komanso mmene timabwera kunoko tatione ena ananena kale kuti kunali kupanga igino njanje koma tatione nyumba zambiri zinapangidwa di igino anazipanga abandon koma konzedwa kanjanji zonseze zikonzedwa pokonza nyumba zimene zichazo ukazomula kwambiri okonza jasura khala machine akhaso anthu so ukuzokuona kuti apart from infrastructure development yomwe achitika pankhani njanji nyumba zijaso zikakonzedwaso muzikhalatu anthu mmene mujamo ndiyo infrastructure so yakunonso ngati kunsanje nyumba zikakonzedwa nyumba imawalisatu malo nawo nyumba ngati olo njanji bayokha ikuwalitsa kale nsanje ikuwalitsa nsanje nyumba zikakonzedwa zikhazikwalitsa nsanje kusonyeza kuti chani zinthu zili bwino tikufuna meti kumaliza kuzumula program imeneyi ya The Zoom lero kuchoka kuno pakati pa Mozambique ndi Malawi pakatikati pane tili pano ena kuti katundu amatha kubwera pa msewu katundu amatha kubwera pa ndege katundu amatha kuyenda pa madzi kufunikira kwenikweni kwa njanji nkotani kumene tikusokosera nako mpaka na chotere amalawi ambirimbiri kuombera m'manja amalawi ambirimbiri kusangalala njanji ndiyofunikira motani kusiyana ndi ma mode of transport osiyanasiyana meti nawo akuti mphini yobwereza ndomwe mawala titsindike kunena kuti njanji ndiyofunikira chifukwa katundu amene amadusa pa njanji 1 amakhala katundu ambiri nthawi imodzi treni imatha kunyamula unaona zimabogita zona zija mabogi amene ajamwina bweza ali matraki 7 koma chimanyamulidwa ndi treni imodzi ndi treni imatha kujamula amati mawagonet ikozo kunyamula mawagoni ambirimbiri ka 100 or 200 amatha kuchiphatikiza zimitu chamatha kuziphatikiza ndikukoka kuti ukuzoona kuti wagoni ambirimbiri ndiyo tati uwerengere zimawagoni zimejazo mere nazoona pajapo zilipo kandi 15 bwezali matraki 15 amene aja ndiwo matraki saja akaduse pansewu msewu ulimba ngati ndafotokoza kuti Sudan sulimba nditanena kuti choyambirira chofunika kwambiri chona kuti treni manyamula katundu ambiri komanso katundu olemera kwambiri pakamodzi komanso ifa mabwera pakamodzi azikhala otsika mtengo kandi cement amene akamabwera kuno ku Malawi ambokhala otsika mtengo ife chani akuyenda pachani pa njanji mafuta amene akubwera kuno ku Malawi akuyenda pa treni akhala otsika ife chani akuyenda pa njanji ndiye funso ena kuti kufunikira kwake titsindike mona kuti ichi chimene chamangidwa chonchimo ndi cha Malawi si cha president achakwerayi komanso utsindika pakuchisamalira koma ndimafuna nene si cha president achakwerayi si cha nduna ya transport a Jacob Ohala ayi kapena si cha president a Philip Nyusi ku Mozambique ayi chinthu ichi ndi cha Malawi njanja iyi ndi ya Malawi zochitika pamene pa nzomupindula Malawi ndife nkhani yakunjona kuti musapezeke no abena mwamba kutotokola zimenezi pano ari ije train yayima ena akana ikotsa zina ndi zina kutsogoloka si zabwino amene avutike ndi ndani ndi Malawi pamakhato ena mambo chulukira nzeru kumatenga basa ati kapangira makaso ena basomacho makaso achiyani ndi phindu la njanji inu chimene chofuna chisamalidwe ichi chofuna chimene chamangidwa chenchi muchisamalidwe chithe zaka anthu maana kuti kulilongo kujatu patapita zaka 21 anthu kadaba train kubwera mulongo ena nyamula mafuta ichi chithe zaka 100 kuti zaka 200 kuti ana athu kutsogoloka zataniso azachipeze azayamikira kuti pana ali utsogoleri wina after kazaka 50 kuti ali utsogoleri wacha kwera anabwereza kuti ana athu mpaka na mabadwa nkukula amangomva kuti kuno kunkadutsa sitima imagine that ndi zimenezi ndiyeno poitsenda tene kuti boma laja kwera lapanga mbali yawo kwatsala tsopano ndife Malawi tichisamale ichi sazabwereso kuno mwamva kuti akuti tu train yapanga direro chifukwa chani anatotokola ena ayi sizikhala bwino ndeti kazumula bwino komabe Malawi ambiri amene macheza nawo aja ali okonzeka kuchisamalira Malawi ambiri amene timacheza nawo aja anenawo aliona kale phindu lake ndipo iwo ndamene akhala londa toona kuno kutapeza zinthu zina zomwe amamangira ukuku zapeza kuti zimene zazo zangokhala kusonyeza kuti Malawi kusamalira usati uchuluke nzeru basi imene ukachika kubafa abasi ati ukapanga ngati ma step kuti iwe bwanje izi teni samaleni komanso katundu sudu wangogwa ndi ndrama mabiliyoni amene alowa pamenepa ndi mabiliyoni ochuluka kwambiri aino Malawi achakwera apereka utsogoleri ona kuti ndikonze njanji kwatsala tsopano ndife Malawi tichisamalire chimene chichi wina aliyense akhale wa polisi kulikonso kumene kuli njanji ku Malawi ko timvane ndithu tisamalire chifukwa tikapanda kuchisamalira chiso chikachitika pa njanji imeneyi chizatikhudza ifeyo Malawi katundu uja adzayambanso kukwera mitengo apa patu pazidusa kandi sugar
opita kunja kwa dziko lino forex ifuna ija makampani amene apanga zosiyana-siyana aja azipanga zosevu ndalama ambiri fuati azipezeka kuti ndalama ambiri yomwe amagwisa ntchito mwina popanga ka import kapanga export pomagwisa ntchito njira zina za mayendedwe amagwisa ntchito forex yochuluka koma kangwame apapa forex yake ikhayo chepa ndewe ukhozoona kuti even makampani akuluakulu aliso ndi phindu lalikulu kwambiri ma raw materials ambiri ma raw materials mwina ena amayitanisa pa ndege mwina matraki aja kapanopa ma raw materials ambiri azidusa paja panjanja ndiye ukhozoona kuti njanji iyi hayi ndi nkhani yongosangalala kuti yayi tabwera kuno kusanje tadzolera tokha tikati kuyenda kupanga highlight zituko zabwino zomwe zichitika mdziko muno ndiye pankhani anjanji ineyo akanati mwina kukweza manja kanati apapa zomwe apanga boma ndathera pa chifukwa izizi ndi zinthu zosowa kwambiri. Ndakuthokozani kwambiri bambo Katete chifukwa chakubwera nane kuno kumalire a Malawi komanso Mozambique. Zumu siuti zingopangira mstudio ife Zumu athu fene zikafika kumiziko kuzitenga zimene zili patali kuzibweretsa pafupi. Zumuli bambo Timothy Katete nimene amaliza amene bakuti iwo akweza manja nkhani ndi chitukuko cha njanji chimene chikuchitika kuno kunsanje komanso njanji zimenezi zafika ndi maboma osiyana-siyana muno Malawi posepose njanji imene ndithu ikufikira njanji zimene zidasiya njanji zimene zidayima zimene zidaphochoka zimene zidachita dzimbiri pano ndithu boma likuzidzutsa zimenezozo kuti ziyambenso kugwira ntchito katundu azifika mosavuta katundu azifika wambiri katundu tsogolomo ndithu ayamba kuchipa chifukwa cha njanji imeneyi nkhani tiyeni tisamale amene tayandikana ndi njanji zimenezi osaononga osaphwasula nkhani yokuti Malawi atukuke anthu aku Malawi atukuke zinthu ziyambenso kuyenda bwino kuchokera kuno ndithu kumaka pakati pa Malawi komanso Mozambique ndimaliza motero mpulogalamu ya lero ya The Zoom ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Nkhoma Bekete STB mwakoma nonse and goodbye. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Great to have you with us on your World of Champions. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! A glorious Gunners moment. Get all the football you want on DSTV, where there's football on every package for every pocket. Introducing Sunnymoney, the official sponsor for Zokondama Imageza 2024. So the goal is to develop energy access hubs to make products and services, these are energy products and services, easily accessible to rural communities. It's Zokondama Imageza 2024. Zokondama is a classic program in Malawi. Pretty much every